Evet can dostlar, bugün çok özel bir yerdeyiz. Hepinize merhaba derken, Besni'nin gönül elçileri, diğer anlamda gönüllü engellilerin Besni'deki filizlerinin yanındayız. Filiz kızımız, benim çocukluk arkadaşım İmam Hüseyin Özgüler'in kızı. Besni Çat Camisi'nin bir alt sokağı, hani Kuşobası'na giden yol var ya, tam orada. Besnilere kendi yağınca kavrulacak mini iş yerine biz de Besni kültürüyle, Besni görgüsünü anlatan bu panomuzla konuk olmak istedik. Kolay değildir engelli olmak. Kolay değildir engelleri kaldırmak. Bunları başaranlara her zaman helal olsun demişimdir. 1-0 yenik başladıkları hayatı bir berabere getirmek ve daha da önemlisi bazen galibiyet golü atarak 2-1 önde bitirmek her insanın karı değildir. Engelleri kaldıralım dedik. Engelleri silelim dedik. Bu arada İsmail kardeşimin de bir ricası var. Buradan Ankara'da aramızdaki tüm engelleri kaldıran sevgi dolu kardeşimiz Serap Özel'e de selam göndermeyi ihmal etme Hasan abi dedi. Bu selam da İsmail'in Serap Hanım'a ricasıydı. Onu da yerine getirdik. Ve Besni için yazılmış en güzel şiirlerden olan Öksürük Deliği Çocukları şiirini hemen hemen ilk kez burada bu arkadaşlarım onuruna kendilerine armağan edeceğim. Bir öksürük deliği vardı, kertenkele yuvası kayalıklarda. Süslerdi vahşiliğini ısırgan otları. Derlerdi ki kesermiş öksürüğü, veremli olsa bile. Bir söyleyen inanırdı, belki bir de öksürük deliği çocuklar. O çocuklar ki bir güz fırtınası, elleri kırık, ayakları çıplak, çaresizlikleri salkım saçak, düşledikleri dünyaya gideceklerdi o delikten koşarak. Şafakla beslenen çiçekti öksürük deliği çocuklar. Sorularını gizemli bahçeler keser, gözlerindeki buğu, bir de umutları. Gülmeyi bilmezlerdi, öğrenemediler de. Ama ağlarlardı öksürük deliği çocuklar. Eski püsküydü giysileri, kollarına silerlerdi burunlarını çaresiz. Umursamaz gibi görünseler de aslında kirlense bir tarafları, yine de silkelerlerdi öksürük deliği çocukları. Oy dedik, oy dedik, oy dedik. Politika, siyaset dedik, Allah'ın günü 3 öğün çocuklar yedik. Çocuklar açtı, çocuklar yolsuz, çocuklar kolsuz, çocuklar okulsuz. Çocuklar o delikten geçtiler. Ölmeyi de bilmezlerdi. Ama yine de öldüler. Çok, çok öldüler. Yarıda kaldı salkım saçak umutları, öksürük deliği çocukları. Şair Nuri Dayıoğlu'nu bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Eyvallah.